Taklai bisi o bo, bisi brum brum no haino hai kiphil kiphilo chini laibuma bai kwrwngjak, sri sitini simi achugwi naharjak, mokol logwi joto dopharokno hamari riwi tongnai chini ama Ma Holongsikhi eba Mailuma Khuluma tei Ama Donsori Dondokhi hinwi bo bono sinijago. Abo hai kwlaino mung gwnang ha buma joto bwsarokno bamsawi tongnai ama. Bini bisingtwino taklai bisio bo belai khakchangjak lukurokni bisingo chwng nuklaikha. Duski amchai bai khopjak Mandai bai Duskini ari kwcharo Teliamura sub division ni under o. Phiyaba chini mangpili tisanaini bisingtwi chwng obono jora jorao bisi brum brumni hai kwlaino mangpilini bisingtwi kwbangma jora jorao chwng mangpili rogo nukma haino taklai bisio bo chini JR News and Entertainment channel ni bisingtwi chwng nainani thangmani yagulo obono nukjakha government haphang phaio haphang thango, thango phaio wngwi tongmani yagulo phano kebono sakhai keboni bisingtwi manya chukya siya abo hai lukurokni bisingo jotono no chwng naimani bisingo bo aswk sri sitini simi kwdwkma laibuma tongma yagulo bo tini jora lama kaisa jora ah jagani mangpili rogo chwng nukha srai srai bebakno lama arirok swnamjakya. O lama wngkha chini lakma hwnwi mano, o lakma se chini baithang tei thinang. Obo se jotoni se nangkukmani chwng tini jora lukurok manya, mokol lok laijak, saboni bisingtwi mannai hwnwi. Tei aroni bisingono bebak lukurokni muchungmani eba bebak lukurokni khao uansukmani je asano puron khlainani jotono janija nukhung, janija bwsa bwtwi, janija dosa sonta bebakni twiwi mansarok khaimani bo joto abuma eba o amani bisingtwi asa puron wngo hwnwi sai khwnarikha joto lukurok. Tei aroni bisingono bisi brum brum, brum brum lukurok jotono pal baksa khlaiwi borokni mansarokno bo khengna phaidi nainaidi. Aroni bisingono chini mangpili tisanai ni bisingtwi chwng siwi mankha, nainaidi JR News and Entertainment Channel. Khapani takhuk tei bukhuk song, chwng tini thik phai sokbaijak, Sri Sri Ma Holongsikhi hinwi sinijago, hai khe ba tini lukurok hai khe ba baksa ba hukni mairung kwtal, hai khe ba guriya mairung mami hangar, hai khe ba baksa ba janjani mansi swbainani bagwi phaijak, hai khe ba baksa ba oro bus barogwi hai khe ba mai kwtal tini chanani bagwi phaijak, tokra latharwi nukhungni bagwi, hai khe ba nukhungni boyar kwchangni bagwi ang tini JR News Entertainment hai khe ba Tiprasa Time News bwkhaktwi phai sokpaijak, ang tongo norokni logi Tusan. Hai khe ba chwng tini tamoni bagwi hai khe ba lukurok phaikha, hai khe ba yang mo tongo Duski phaimani lama, hai khe ba yang manai thangma lama, yango kisa mangpili phunuknani bagwi chai tongnai, hai khe ba lukurok taklai bisio bo belaino borok bangjak, hai khe ba chwng lukurokni khuktwi, hai khe ba khuktaisa thainwi saima lainai, tamoni hwnkhe belaino sri sitini hoite mo chengjagwi tongmani, hai khe ba bo bosorni hoite mo mwtai hai khe ba chengjagwi tongmani, tamo tamo mwtai oro khlaijagwi tongmani. Cameraman no ang khe chai tongnai, phaidi chwng yang saka o gate jora thangwi kisa lukurok bai kok salainani phaidi. Hai khe ba mo phiya ba bosore bosor no khlaijagwi tongo. Hai khe ba tabuk si jor twi phano government ni bwkhak twi lama rijaya. Hai phano lukurok tabuk si jor twi belai no kosto khlai no phai tongo. Norok nai manano, choya khe nai tongni chwng oro tak lukurok bai ba kok thaisa thainwi salainai tamoni bagwi phaikha. Hai khe ba boroni hoite chwng phai sokphaikha, chwng khuk thaisa thainwi sai malaino phaidi, cameraman ang chai tongni yang kisa phaina bagwi. O bai, nwng le bo jaga ni hoite phaimani tini? Mandai. O, Mandai ni phaimani, o, nwng tini o jaga tamoni bagwi phaimani? Puja rwna bagwi, mansi khaijakni bagwi. Nwng taklai bai bisi bwswk romwi o jaga phaimani? Proti bosor no phaio ang, chwrai je kha sidrom simi no oro. Emne o mwtai je holong sigi hinwi palaijagwi tongmani. Phiyaba omo bwswk bosor romwi tabuk jotoi mo khlaijagwi tongmani. Siri sitini simi no oro twi mwtai rw hinwi khwnao. Ang bo aswk sasuk maya. Tobo ang kha simani simi kha ang nukha ta. Hwnkhe nini sinimung khe bai? Ang sinimung khe Dipti Debbarma. Bai, o chwla jora bai. Hai khe ba o jaga o baksa ba mansi swbainani bagwi phaijak, hai khe ba baksa ba nukhungni boyar kwchangni bagwi no phaijak, hai khe ba oro baksa ba mai kwtal chana bagwi. O tei baksa chini yang yong bwrwi bai baksa chini. O yong bwrwi nini tini oro tamoni bagwi phaimani? Tamoni bagwi phaimani? Je o jaga o mwtai o je mansa khai je wngkukmani obo le successful wngmani bisingo nwng tini rakhano phaijak. Hai khe ba nwng je saimamani bisingtwi o jaga taka o Sri Sri Ma Holong Sikini je mwtai khlai chongjakmani omo le bwswk bosor wngwi tong? Puila swkang bomo hai khe mo mwtai hinwi saimamani? Puila kaisa borok mano hwnta, oro nuk hwnta, oro hwnkhe puisiri hinwi emango sajak hwnta. Hwnkhe eko puisiri kha sorkar eko hawa khe rwkha, nok rok tang rwkha, hwnkhe. Hwnkhe nwng hwnkhe bo jaga ni wngkha na? Mandai Gaikiya. O, phiya ba tabuk to, o, yang tei je phainai rok, je Duski Teliamura ni phainai rok, phiya ba lama belai no hamya tei ang nini soi bai phaisok bai. Hwnkhe omoni bwkhak tei le nwng government ni bisingtwi tabuk si jortwi phiya ba lama rijak nwng omono le tamo sanani muchung? Eko lama Mandai Gaikiya eko tabuk eko khwlamwi keno yang no sok painai hinwi salai. Nwng oro taklai bai bisi bwswk romwi phai tongo? Mwtai wngkha, bosor brum brum phaio. Tei nini mung khe? Ani mung khe, eko, Subolonti. O, belai belai khe hambai. O, chwng yong bwrwi ni khuktwi bai saima khe tamni khe, hai khe ba agi puila swkang hai khe ba imango mamani bwkhak twi no hinwi chwng sai mankha. Tei tamoni khe belai no lama hamya phiya ba mo bosore bosor hai khe ba bosor waini khlai no, o, mela khlaijagwi tongo. Phiya ba tabuk si jortwi phano, o, lama swnamjak chwng yago sai manlainai. O kaki, norok le bo jana hoite phaimani? Duskini hoite. Hingke norok Duskini hoite phaimani. Phiya ba lama aswk bosor bosor romani phiya ba o jaga o mela hai khe ba mwtai khlaijagwi tongo ter. Hai khe ba Tiprasa rokni mukumu no palaijagwi tongo. Phiya ba o government ni hoite tabuk si jortwi phano lama swlamwi rijakya. Omono le nwng tamo sanani muchung? Ang mono mwtai lama no lama kaham. Aboni tabuk tei bukhuk song chwng tini ha o Hatai Kuchuk Holong Sigi mwtai hinwi Teliamura Duski bai khopjak Mandai thangmani lama o thik omo hai no tini lukurok hai khe ba mairung kwtal hai khe ba nukhungni bagwi tini phaimani bagwi o tini lama tong belai no hamya hai khe ba government ni hoite tabuk si jortwi phano sri sitini hoite no mo lama hukumu mukumu je Tiprasa rokni kerong raidani mwtaini bisingtwi chwng lukurokni phasingtwi ba chwng tini sai manlainai, bomo hai khe tini baksa ba nukhungni bagwi phaijak, hai khe ba baksa mansani bagwi phaijak, cameraman ang yang chakma khe sai tongnai. O tini o jaga phaimani tamoni bagwi phaimani? Ang khai iko gari driver rok ba gari song khe lama hamya o jaga o. Tai Tiprasa Time News no belai khe hambai. Hingke tini je o jaga phaimani hai khe ba government ni hoite tabuk si jortwi to lama slamjakya kho. O lamani bagwi nwng le tamo kok kwcharnani muchung? O lamani bagwi borokno chwng dabi khapat khe rikhi chawi. Tei o lama belai hamya. Obo o jaga tei 1 kilometer motom tei se hamya. Gari khe chalaijak. Obo kosto khe himlai ma tongo. Hai khe ba o jaga kaisa gari bai tei kaisa, kaisa kaisa gari par khlainani hingke do 10-15 jona khai to hai khe ba dagar jagwi rohorwi tongo. Phiya ba o jaga o government ni hoite tabuk si jortwi phano lama slamjago. Phiya ba o je mwtai wngwi tongmani moto sri sitini hoite no hai khe ba Tiprasa rokni laibuma mukumu slamjagwi tongmani. Phiya ba o lamani bagwi nwng le tamo kok kwcharna muchung je kendro sorkar rokno? Kendro sorkar rok borok o lama no khlai rikhe belai no hamnai, hingke moto onek bosor wng tongkha tabuk slamjakya. Hingke je o jaga o DC rok simi lama swnam rikha. Hingke abo bai tongya borok bo kaham khe swnam manya. Hingke tini je nukma hingke oro committee rok teisa kaham khlai lama swnam rikhe chakhamu. Lama o jaga o hai khe ba je o mwtai wngmani bwswk year rok romwi hai khe ba bwswk bosor rok romwi mo khlaijagwi tongmani o mwtai? Abo le ang kok tongkha tole khaimo onek, 1980 ni sikang hwnwi khwnao chwng Randa Bra sama sama khwnamani. Nwng tini o jaga bo jaga ni hoite phaimani? Ang khe yang Duskini phaio, khe ani borok thik tongo, nasing tongo ta. O, khe nini sinimung khe? Ani sinimung hwnkhe Mwtai Parani ani Khusi Debbarma. O, hwnkhe chwng khwnai mankha na, o lamani rok belai no hamya, aboni bagwi no o phainani belai no kosto wngbai, tamo hwnkhe omo hwnkhe yang ni thik phaimani, Duski. Yang hwnkhe Mandai thangmani o lama kwnwi kwcharo no. Phiya ba Tiprasa bari wngwi da na omo hai wngmani kwlai. Hai khe ba Tabuk si jor twi phano phiyaba 48 domkaui tongo. Omo je Holongsigi mwtai hinwi gojakmani. Phiyaba tabuk si jor twi phano government ni hoite lama rijako, norok naitoni tini GR News Entertainment hai khe ba Tiprasa Time News ni bwkhaktwi tini saphung nokno up to date ri tongna hambai. Khana. Horo bode cholina, salo koita jora cholina horo? Iko tabuk sa, iko phunga siri siri 5ta 6ta ni simi cholikha, hwnkhe motamuti 2:30 3ta. Hingke hai khe ba oro je mela, je mamani, hai khe ba huk chathani mamani, baksa ba sao imango mano, khoroksa pujiyanai tongo hinwi, baksa ba sao huk hoktani, oro agi borok tongnai rok, hai khe ba a huk hoktani huk mane oro soksaui o mwtai mane je hapung khamya hwnmani oborok le bwswk jora kubui je nwng saimamani bisingtwi. Abo khe kubui no. Obo hai wngno mo proman wngwi abo hai wngkha. Kunu mo imango mane mo mankha hinwi hinya. Obo hai wngkhe manmani no o imango phai sabai jaka je omo hai, omo hai mwtai. Obo hai khe sajagwi mo proman mankha ta. O mela khai laijakmani bisingtwi government ni hoite kisa sai help rok da man? Mankha. Taklai bisi. Akorok tangwi di phaikha. Mane mela bulum burum taklai bisi boda mane to. Taklai khe maya. Agi rok khai ko, o borok help khai no mo mondir rok tangwi di phaikha. Bo government ni hai khe ba sabo ni saktarmung bai omo mondir rok tangwi. Abo khai ko yang Mandai Monoranjan sir MLA twi khe tangjak tamo. Bo mondir tamani bo bisi rogo tangjakmani. Abo le ang bo pok thangkha. O bisi oro swijak tongo. O mondir o. Hai khe ba tabuk o je Telamara Duski, hai khe ba je hachal hachal Maharanipur da Bisramganj ni phainai rok to jotono lamani jwngjal ni bagwi no phai. Phiya ba kaisa gari 1 kilometer age, kaisa gari no par khainani hwnkhe se phiya ba 20-30 jona nangwi tongo. Omoni bisingtwi le nwng tamo kok kwcharnani muchung government no? Tamo saka? Mane lama hamya. Hai khe ba tabuk gari kaisa par khe rohornani se, hai khe ba 20-30 jona borok nangwi tongo, kaisa gari par khainani dagarwi. Omoni bisingtwi le tabuk si jora twi phano phiya ba je 40-48 bosor romwi je mwtai manwi tongo. Hai khe ba omoni bisingtwi no tabuk kendro sorkar hai khe ba government ni hoite lama rwjakya. O lama ni bagwi lukurok belai no sanlai tongo. Nwng omoni bisingtwi le tamo sana muchung? Abo khe ang khe lukurokno jotono ang koina muchungo, o lama hamyano kisa hamri rinani obo hai cholachol khainani thang phai wngnani gari gura choliri mal mata rok twi thogo ba thanai phainai mela bo subida rwnani ang abono jotono lukurokno ang koita. Obo hai lamano kisa hamri ribai tu. Obo hai. Oro government tamo tamo mwtai tong? Ha? Tamo tamo mwtai rok tong? Oro de, iko ama tongo, hwnkhe Shiv tongo, abo hai ta. Jeba phiya bo o jaga o chwng khnao tei kaisa, hai khe ba pathor ni abo tei kaisa pathor achaio, hai khe ba omo hai. Abo khe achaio, tabuk oro guri nai mano. Omo puila kaisa, tabuk ko kina kina rok thangwi nai mano. Omo khe Mahadev, ui ko obo khe bini bwsa, obo hai khe phunuk mano. Jeba o mela cholimani hai khe ba. Ayang dike bo phunuk mani yo. O mela cholimani hai khe ba prai borok no sao chini gram ni photo bo tongo, hai khe ba baksa bai sao pathor phatiwi tei kaisa mane omo kwtal achaio hwnwi omo le bwswk rok tiro. Amo mane pathor agi swkang milik tongmani omo phatimani bisingtwi tabuk bothra bothra wngwi thangmani omo le bwswk rok tiro. O amo khai jat kubui no tabuk guri bo nai mano. Tak apni songbo nai mano, guriwi je mo hai khe achai phaikha, abo bo tak guri khe sai mano nugo. Agi je mo kaisa tongmani tak bo bahai peplai tongkha kina kina. Ui ayang office digi rok bo tongo, obo hai khe phunuk mano. Jeba agi hai khe ba chwng tei sai mano lukurokni khuk twi kisa thachi thaini khna kha hai khe ba o jaga o agi mwsa mai rok khai khulum paio hai khe ba o mwtai no je borok palainani swkang mwsa mai rok, mwsa mai ni season no tak tok kwrwi kha. O, aphuru khulum paio, hwnba rok le nwng bwswk jora tei. Amo khai sotto no. Mwsa agi yango joto borok phai se maya. Mo mwsa laisui tongo. Agi je tak to mwsa rok aswk kwrwi kha. Omo bagwi je khin thekhin wngkha mano agi khe mo lai no maya. Mwsa agi. Oro phai phaiwi o ama o khulum thang paio. O, hwnkhe nokni je o committee ni mung khe tamo committee kwlai? Chini mo khai Yapri City Club. Yapri City Club. Hai khe ba nokni committee no je phiya ba bisi burum burum no khlaijagwi tongo. Hai khe ba ta je phainai, baksa ba mansi swbainani bagwi phaio, hai khe ba baksa ba nukhungni bagwi phaio. Borokno le nwng tamo kok kwchar muchung aswk phasal, aswk lama hamya no lama kaham hinwi songwi je o mela o phainai rok. Abono ang lukurokno bo sana muchungo, mo lamano kisa jara borok oro mansi khaiwi borok je ani phol mankha ba ang motwi khe chakmano ang thang khaiwi ang obo hai wngkha. Borok phai khaipaina rokno bo kisa subida rwna muchungjago lama rok akorok hamwi. Obo hai khe ang lukurokno ma koita. O, nwng le o bo jaga ni hoja phaimani? Ang da, ang khai ko Madhop ni no. O, hwnkhe norok oro tini bai sal bwswk romwi tongwi tongmani oro? Chwng iko miya ni simi kao. O, miya ni simi norok oro? Miya to 2 tarik bla. Hwnkhe tini 3 tarik. Khana khe 4 tarik khana khe mela bo ses wngnai. Hwnkhe mela hwnkhe oro salo simi ni choli na horo bo choliwi tongo? Horo hwnkhe aswk borok phaiya, o jara dugan rinai rok, akorok tong ta. Hwnkhe horo bo to boli rok naiya bla. Hwnkhe horo khe choliya, iko salo khe mo sapung no choli tongnai. Hwnkhe boli rok choli mani, ai khe ba omo khe tamo tamo borok boli choli oro? Oro boli choli mankhe tok, hwnkhe keu keu jarin jam mansa, atwi baksa kaisa kusu takhum ratha thango. Hwnkhe pharuk phiyogo, hwnkhe pun boli nao aswk. Hwnkhe nini sinimung hwnkhe? Ani bumung de, ani khe Sukumar Debbarma. O, belai belai khe hambai chwngno jora rwmani bagwi. O, khapani tabuk tei bukhuk song chwng joto lukurokni khuktwino chwng sai mano. O lama kaisano hai khe ba sanlai jao. O, chini o volunteer ni bisingtwi bo chwng sai manlangkha, o committee ni bisingtwi bo. Hai khe ba je bisi bosor romwi o mela o phai tong? Ang taklai bai bisingni phai sokphaikha oro. Hwnkhe nwng bo jagani hoite phaimani? Baldum Mandai. Baldum Mandai. Hai khe ba nwng oro phaimani bisingo hai khe ba tamoni bagwi phaimani nwng oro nukhungni bagwi? Nok nukhungni bagwi, hamkraini bagwi phaio ta. Hwnkhe nwng je thangnai bisi bai taklai bai hai khe ba bisingni kaui tongo, phiya ba nwng oro phaimani bisingo tamo phol rok mankha? Iko nok nukhungo kaham kwrwngno cholio, chwng je asa khlaimani asa purno wngo ebo hai rok ta. Hwnkhe nwng je o mwtaini bisingtwi nwng sai manmani le nwng omo mane bomo hai khe rogo sai mankha? Kubui kwthar hinwi no jotono phaio, ang oboni bagwi phaiwi mansuk khaimani nango ta. Hwnkhe nwng puila swkang je o mwtaini kahini rok mane laibuma omo rok le nwng bwswk rok tei sai? Aswk sai mansukya ang obo. Nana thakurni khuktwi khwnao je o jaga o manso rok khlaiwi kubui kwthar khaiwi thangkhai.